Dobar dan, moje ime je Danijela, dobrodošli na moj kanal. Na ovom kanalu pričamo o temama poput kulture, elegancije, bontona i toga kako da budemo bolji, da budemo srećni i tako dalje. Ukoliko su to teme koje vas zanimaju, obavezno se subscribe-ujte na kanal. U današnjem videu hoću da pričam o jednoj temi na kojoj se dosta žena žali i onako da prođemo možda neke razloge zbog koji se to dešava, a to je zašto i muškarci nikada ne prilazi. Činjenica je ta da su se muškarci malo promenili, da su nekada mnogo više prilazili, danas u principu, ne znam, traže Instagram i onda posle toga, jel da, možda vam napišu neku poruku, ali u suštini nekada su zaista muškarci bili malo muževniji, malo više prilazili, malo više pokušavali. Međutim, mislim da devojke same prave dosta grešaka. U današnjem videu hoću onako malo samo da analiziramo tu situaciju, da dam nekoliko razloga zašto vam se možda dešava da niko nikada neće da vam priđe i da vidite da li slučajno pravite neku od tih grešaka. Prvi problem, mislim, da nastaje jeste taj što nam se diktiraju određeni trendovi. Današnji trendovi diktiraju devojkama da moraju uvek da izgledaju jako dobro, jako bogato, da nose markirane stvari, ne znam, da stavljaju hijaluron u usta, da su uvek isfenirane, tip top, našminkane, znači nešto što možda nije ni primereno za dnevnu varijantu. Morate da budete svesni da dosta muškaraca danas takav stil ne može da isprati. Tako da, u suštini, znači muškarci gledaju kada vas vide da li ste neko koga oni mogu da isprate ili ne. Ukoliko vi zaista izgledate preterano, da kažemo napucano, izgledate kao neko preterano zahtevan, neko ko očekuje od muškarca da ga vodi na ekskluzivne večere ili tako dalje, dosta muškaraca to ne može da isprati i jednostavno neće ni pokušati da vam priđu. Svakako je lepo da uvek izgledate dobro i da vodite računa o sebi, međutim morate da budete svesni da neko preterivanje i preterano praćenje trendova koji se plasiraju svakako će odbiti određeni deo muškaraca koji bi vam inače možda prišao. Druga stvar takođe koja je bitna, to se opet odnosi na ove trendove. Ja ne znam zašto, iz kog razloga je onaj arogantni, nadobudan stav postao popularan. Znači većina devojaka, ja mislim 90% devojaka koji je viđen po gradu, oni imaju onako neko arogantno držanje, kao da niko ne može da im priđe, kao da niko ne treba da im priđe, generalno se arogantno i ponašaju, tako da u suštini morate da budete svesni toga da niko ne voli arogantne osobe. S jedne strane vama se možda dopada taj arogantni stav, onako da vi delujete mnogo nadmeno, međutim on vam svakako neće pomoći da vam neko priđe ili da se nekome dopadnete. Znači ljudi uvek i dalje, bez obzira na trendove, vole ljude koji su ljubazni, koji su prijatni, koji su nasmejani, sa kojima onako vide da mogu da imaju neku komunikaciju i jednostavno da ste dostupni. Tako da, ukoliko želite da se ljudima dopadnete i ukoliko želite da vam muškarac priđe, morate da poradite malo na tom stavu, znači da prestanete sa tom arogancijom i tim nadobudnim stavom. Takođe, na primjer, ukoliko negde sedite u kafiću ili ste možda izašli u grad, ukoliko ste ona od osoba koja je stalno na telefonu, koja je potpuno nezainteresovana za svet oko sebe, koja, ne znam, eto, samo bulji u telefon i ne radi ništa drugo, mislim da se to mnogim muškarcima ne dopada. Znači, on tu ne može da vidi vaš karakter, tačnije on vidi da ste jedna nezainteresovana osoba koja je, ono, samo na telefonu i jednostavno nema želju da vam priđe. I to ponašanje, da kažemo, koje pokazujete kada ste izašli u grad, takođe dosta znači i određuje da li će vam neko prići ili ne. Ukoliko imate neki zatvoreni govor tela, ukoliko delujete negativno, namršteno, delujete onako kao da niko ne sme da vam priđe, jednostavno to je nešto što odbija ljude. Znači kada sedite u društvu sa svojim drugaricama ili drugovima, ispravite se malo, pokušajte, dozvolite sebi, uživajte u tom momentu, smejte se. Jednostavno ljudi će vidjeti da ste zabavna osoba, pristupačna osoba i znači da čak i ukoliko pokuša da vam priđe, znači da neće biti, da kažemo, ništa strašno. Tako da poradite malo, da kažemo, i na tom stavu, na tom držanju, znači nemojte da budete namrštene, nemojte da budete negativne, pokažite da ste jedno onako, da kažemo, dostupna i vesela osoba da bi neko uopšte, jel da, da kažemo, imao hrabrosti da vam priđe. Šta je bitno? Krećite se, morate da se družite, morate da upoznajete ljude, idite sa drugaricama negde, kada god vas neko pozove da idete u grad, dajte sebi priliku, jel da, da izađete, idite u šetnje ili negde gde možete nekoga da sretnete, znači nemojte da očekujete da ćete sresti idealnog muškarca odmah sad kad ste krenuli do prodavnice, tako da jednostavno dajte sebi priliku da upoznajete ljude i da se družite sa ljudima, znači morate da se krećete. Tim što imam jedan savjet za mlade devojke ili molbu, a to je devojke kada idete u grad obavezno zaista nekako gledajte da se obučete normalno, da se obučete pristojno, znači ja kako vidim da se mlade devojke oblače, to je strašno. Kada idete onako polugole, u principu možda će vam prići muškarci, ali to će biti uglavnom neke pijane budale. Tako da gledajte, znači da se obučete relativno pristojno, znači nije poenta da vam priđe svako i nije poenta da vas jure pijane budale, znači gledajte i vi onako malo sa svojim oblačenjem, malo sa svojim stavom da privučete nekog normalnog, jel tako, koliko je to moguće, koliko god je to moguće. Tako da to je savjet za mlade devojke jer zaista vidim da je oblačenje dosta oskudno, a na taj način vi isto šaljete jednu pogrešnu poruku šta nudite i šta očekujete. Tako da to je jedan savjet bitan za devojke. Znači, to je to. Trudite se da budete nasmejani, trudite se da budete ljubazni. Otvoreni govor tela, nemojte da budete namrštene, nemojte da budete nadobudne i nemojte da izgledate kao neka princeza koja očekuje nekoga sa milion evra ko će vas voditi, ne znam ni ja gde, ukoliko naravno želite, jel da, u današnje vreme, u današnjim uslovima da nađete bilo koga da vam priđe. Još jedna naravno stvar, takođe, znate da ja inače nisam pristalica toga da žensko prilazi muškarcu, po tom pitanju sam malo relativno staromodna, međutim, vi svakako možete, ukoliko vam se neko dopao, ukoliko ste nekoga zapazili, da mu blagim nekim signalima stavite do znanja da vam se dopada. Znači, ukoliko vidite da vas neko gleda, dopada vam se, možete naravno da ga diskretno pogledate ili možete u nekoj onako slučajnoj situaciji da mu se blago osmehnete. Znači, jednostavno da to muškarcu stavite do znanja da ste i vi njega primetili. Dosta je to do nas i mislim da je vreme da prestanemo da krivimo muškarce za neke stvari i eto, to su neki ti mali savjeti, pa nadam se da ćete imati malo pomaka i uspeha na ljubavnom planu. Vidimo se u narednom videu, ostavite obavezno svoj komentar, muškarci bi zamolila da ostave komentar zašto su možda neki razlozi zašto nekoj ženi ne bi prišli ili zašto ne prilaze i da li imate neki savjet. Tako da puno pozdrava, pa se vidimo u narednom.